Jo, angsong dah lilo. Lahai. Theloi pan bom he. Theloi pan bom he. Theloi pan bom, la ke lason lo apun he. Nelitum non Happy New Year kechoji aphansi damlo. Labangso ningkan kimi nelitum ahim kechoche aphrang kadokave aphan sitame amohor paklang pon iklo. Kechoji atum an. Alangli ke Rojib sir lo, non kevangji ningkan kimi pen ke alangli ladak nelitum office along assistant manager alangli non kelongpo angden lo, non angreng dobomlo. Lapen alangli isi assistant manager lo pusitame alangli aphrang ke inut hotel alongsi kam kachong dada abang, alangli lasi puri kepaplang ahin abang ke thekpik, alangli lang-ik tha jo, non puri ta penang an paplang tanglo. Alangli ke amen abang ke labang ke Samson sir lo, ladak non nelitum along assistant manager dobom. Tame non kevangji arni abang ke alangli abang ke inut a-branch manager longpo, alangli longle aphrang non la ningkan kimi chorap petlo ladak Baithalangso along. Alangli sitame aphrang ke inut sangti bali kachiphur chot amonit abang lo. Oh, labang ke ilitum branch manager lo. Aba labang ke ladak Baithalangso along lo. Alangli ke aphrang sitame nok chithum pen choreng chot abang sitame non inut isi branch manager lo. Langtha lang chinglu pen nonsi vang-iklang. Lapu-an langtha labang ke Sir Kiri sir lo, alangli non top senior. Alangli kecho aphansi dambomlo. Alangli aphrang broiler kopilo chothat pensi kedo chot amonit. Tebon sitame non alangli abang ke isi ladak top senior lo, assistant manager keplangji aphansi dambomlo, sitame non amat ke alangli man-ik-e lang. Apor dochelang non irui irui ni aphi lo tangte alangli.